Mandibulise kuni bafundi bakhonzi bakaThixo indlalifa zobukumkani, the heads of the kingdom. Simbulela uThixo kakhulu namhlanje ukulunga kwakhe nobuhle bakhe. Thetha ngento enkulu bafundi, thetha ngento ebalulekileyo ebomini bekholwa, in the life of a believer. Ikholwa linobomi obehlukileyo kubomi babanye abantu abaphilayo. Ikholwa li-born again. Ikholwa is the child of God, ngumntwana kaThixo. Ikholwa liphila ubomi bomzekelo. Thetha ngento enkulu kakhulu, indaba kaMoya Ingcwele, i-baptism of the Holy Spirit, ukubhaptizwa ngoMoya Ingcwele. Thetha xa sisuka kweli xesha elidlulileyo sithetha ngokuthi Matthew chapter 7 verse 20 athi nababona ngeziqhamo zabo. Iziqhamo kaloku zivela kulo Moya Ingcwele. Iziqhamo zeza lo Moya Oyingcwele. Thina asinazo iziqhamo zingaveli kuMoya Ingcwele. Ezanto zoxolo, ezanto zothando, umonde, ezanto zokuzeka kade umsindo, ezanto zokuzoyisa, self-control, zivela kuMoya Ingcwele. Thina asinazo mfundi. Mna ngaphandle koMoya Ingcwele andinazo. NguMoya Ingcwele kuphela ondincedisayo ukuba ndikwazi uba nazo. Ndithetha ngesiphiwo esikhulu, isiphiwo soMoya Ingcwele, isiphiwo soMoya Ingcwele, the gift and the promise, isithembiso Thixo asenzele sona, wathi uzasinika umoya wakho oyingcwele. Incwadi yeZenzo chapter 2 verse 17 ithi, uyakuthi ngayo imihla yokugqibela, utsho uThixo, ndimthulule umoya wam phezu kwayo yonke inyama. Baprofethe oonyana benu neentombi zenu, athi amadodana enu abone imibono, namadoda enu amakhulu aphuphe amaphupho. Lelo xesha mfundi, xa sithetha ngeziseko, sithetha ngezinto ezimele zaziwe endlini kaThixo, in the church, in the house of God. Kwaziwe ukuthi kukho ntoni endlini kaThixo. Endlini kaThixo kwezi ntsuku kukho isiphiwo esikhulu, sinamandla esincedisa kakhulu ekuphileleni uThixo, uMoya Ingcwele. Le mpilo kaMoya Ingcwele yehluke ngendlela zonke mfundi. uThixo esincede kakhulu ngo-empowerisha, because amandla okuphila emhlabeni ungaphili impilo yesono, uphila impilo yobungcwele, akazenzekeli nje, kodwa kuba apha kuwe mfundi kukho uMoya Ingcwele othethayo, okubonisayo, othetha kunye nawe. Uve xa ethetha uMoya Ingcwele, uve xa ecebisa uMoya Ingcwele. Lithi uyawuba ngumcebisi, uyawusicebisa, the counselor, umcebisi. uMoya Ingcwele abe ngumtyhili wezinto ezinqabileyo zikaThixo, asityhilele izinto ezifihlakeleyo. Lo Moya Oyingcwele, xa sithetha ngebaptism, ukugcwaliswa nokubhaptizwa kwekholwa komfundi ngoMoya Ingcwele, sithetha ngentsika, sithetha ngento emi ngayo indlu kaThixo. Imi ngoMoya Ingcwele indlu kaThixo. Zonke izinto esizenzayo sizenza kuba uMoya Ingcwele ukhona.
Sibulela ke lonto yoba sazi ukuthi khona okunye nathi. Sikelwa ngamazwi alapha kuMatthew chapter 3 verse 17 apho kubhaptizwa khona uYesu ngumoya oyingcwele. Ndithanda la mazwi athi wehla ezulwini, livulekile izulu, wehla umoya oyingcwele. Lithi izwi lenkosi apha kuverse 17 chapter 3, nalo izwi liphuma ezulwini lisithi, lo ngunyana wam oyintanda endikholisiweyo nguye. Phaa kuverse 16 uthi ebhaptiziwe ke uYesu wenyuka kwa oko emanzini asuka amazulu avuleka. I think I was blessed. Ndisikelelekile xa ndisenza isifundo namhlanje ndisifundisa phambi kwenu bafundi. Ndisikelwe ngalamazwi athi livulekile izulu, livulekile izulu. Andazi mhlawumbi ndimndedwa mfundi okay acinge nzulu ngezinto zikaThixo. Xa kuthiwa izulu livulekile mfundi, izulu livulekile xa uYesu ebhaptizwa. Le nto mfundi isiqhubekisa nentsukaphi yezisifundo zesiseko sobuKrestu, iziseko zobuKrestu. Isuka kulaa mini sasibhaptiza ngayo, isuka kulaa mini sasibhaptiza. Khona into eyenzekayo ngalaa mini kuwe mfundi, khona into eyenzekayo ngalaa mini. Izinto zikaThixo ngelinye ixesha azenzeki ngesithonga, kubikho drama xa uThixo esenza into. Ndiyakhumbula uThixo ethetha nomprofeti uEliya ngexesha kukho ukuwa nokuhlehla kwabantwana bakaThixo besizwe sikaThixo uIsrayeli. Lithi izwi lenkosi uThixo wavusa umprofeti uEliya. Ndifundisa mfundi ngoThixo ngelinye ixesha akuva isithonga xa ethetha, awuvazwi ingathi ngamanzi amaninzi ngamanye amaxesha. Lilizwi eliphantsi, ilizwi elisoft, ilizwi elitsholo phantsi mfundi. Nguye lo uthethayo, nguye lo uthethayo. Lithi apha asawube evulekile amazulu, kwavakala izwi liphuma ezulwini. Le nto esinayo mfundi ndiyayicinga nawe ngasikuyicinge. Le nto esiyinikiweyo, le nto ediphozithwe kuthi, le nto ezogcinwa apha kuthi ayo yethu mfundi, yinto esiyigcinisiweyo. Ikhona apho ivela khona, ivela ekhaya ezulwini. Excuse me. Lithi wehla umoya oyingcwele njengehobe wahlala phezu kaYesu ngeli xesha uYesu abhaptizwayo. Thanda izwi elithi phaa kuverse 16 eli lithi ebhaptiziwe ke uYesu, ebhaptiziwe ke uYesu. Ukubhaptizwa kukaYesu kwakungumzekelo uba nathi kudingeka ukuthi njengabantwana bakaThixo silandele emkhondweni. Kunamazwi andisikelelayo apha kwakulo 16 la athi asuka amazulu avuleka kuye, asuka amazulu avuleka kuye. Fundi nakuwe ngalaa mini wawubhaptizwa ikhona into eyenzekayo. Izulu likaThixo lavuleka mfundi, laqaphela ukuba kukho into eyenziwa nguwe, uyenza phambi kwabantu, uyenza esidlangalaleni, uyenza kwi-public, uvuma izono zakho, public confession. Uvuma izono zakho phambi koThixo, ubuzisa ngesazela sakho ukuba uThixo asivuse isazela sakho. Yiyo loo nto nokuphila kwakho kwehlukile mfundi ngoku.
ngoba isazela sakho sivuselelekile. Ndiyawathanda la mazwi alapha kuMateyu. Saqhubekeka mfundi nesifundo sethu sanamhlanje esithi kufanele ibe ngubani lo ubhaptizwa nguMoya Oyingcwele. Kufanele ibe ngubani lo ubhaptizwa nguMoya Oyingcwele. Ngubani ofaneleyo mfundi? Lisatshile ilizwi lenkosi lathetha ngohlobo lithetha ngalo mfundi, nawe ulivile ukuthi noYesu wabhaptizwa. Ngoku umbuzo uthi kufanele ibe ngubani lo ubhaptizwa nguMoya Oyingcwele? Pha kwincwadi yezenzo zabapostile chapter 2 verse 17 ilizwi lenkosi liyachaza ukuba ngubani ofanele abhaptizwe nguMoya Oyingcwele. Chapter 2 verse 17 incwadi yezenzo zabapostile chapter 2 verse 17. Uverse 17 uthi, kuya kuthi ngaloo mihla yokugqibela utsho uThixo, ndimthulule umoya wam phezu kwayo yonke inyama, baprofethe oonyana benu neentombi zenu. Athi amadodana enu abone imibono. Athi amadodana enu abone imibono. Nkosi yami, silindele visions. Lixesha lezo zinto ngoku. Lixesha lezo imibono. Thixo ulizalisekisile ixesha lokuba sibone imibono. Ukuhla kukaMoya Oyingcwele xa sifunda kule ncwadi yezenzo chapter 2 verse 4 lithi, bazaliswa bonke nguMoya Oyingcwele, baqala ukuthetha ngalwimi zimbi, njengoko uMoya wayebanika ukuba bathethe baphimisele. Fundi, nali izwi likaThixo lithetha phandle, lithetha ngokucacileyo uba uyamkelwa uMoya Oyingcwele. Lithapha bazaliswa nguMoya Oyingcwele, baqala ukuthetha ngalwimi zimbi, njengoko uMoya wayebanika ukuba bathethe baphimisele. uMoya Oyingcwele uyehla ekholweni. uMoya Oyingcwele uyehla xa ikholwa limcela. uMoya Oyingcwele uyehla mfundi. Lithi apha wehla uMoya Oyingcwele kubo, wababhaptiza, bathetha ngalwimi zimbi. Ngubani omele ukuba ahlelwe nguMoya Oyingcwele okanye abhaptizwe nguMoya Oyingcwele? Nabani na. Onke amakholwa amele ukubhaptizwa nguMoya Oyingcwele. Nabani na umele ukubhaptizwa ngoMoya Oyingcwele. Itsho le ndawo ithi, ngaloo mihla ndiyawuthulula umoya wam phezu kwayo yonke inyama. Uphezu kwayo yonke inyama ke ithetha uba wonke umntu othi akholwe uMoya Oyingcwele uzawumehlela. Akehli ungakholwa. Bambelela kule ndawo ithi xa ekholwa uMoya Oyingcwele uzawumehlela. Loo nto ithetha ukuthi kufuneka ukholiwe, ube likholwa le nto kuthiwa ibeliever in the name of Jesus. Le nto kuthiwa ibeliever, ikholwa. Umntwana kaThixo, the child of God, ikholwa, liyehlelwa ngamandla kaMoya Oyingcwele. Utsho uActs chapter 2 verse 17. Ncwadi yezenzo zabapostile 2 verse 17. Aqhubeka athi zonke izizukulwane, chapter 2 verse 38. Zonke izizukulwane, all generations, zonke izizukulwane. Awuzange wehle qha kwaba babe 11 bephaya, abanye batsho bongezeleka, kuthiwa xa bephelele babe 120. Aba babepha kwela gumbi liphezulu babe 120, kodwa kusuka kwi-11 ngoba
uqhezukile uJudas Iscariot, akasekho ngoku. Kodwa indaba kaThixo ayimanga, iyaqhubekeka. Abantwana bakaThixo bayazi uYesu utheni kubo ngendaba kaMoya Oyingcwele. Bahambile bayomlinda. Le nto kuthiwa kukulinda, mfundi, ibalulekile kakhulu kuthi singabantwana bakaThixo, to wait in Jerusalem, to wait in Jerusalem. IJerusalem libandla lakho, libandla osindiswe kulo, libandla owamkele kulo uYesu, libandla okhonza kulo. Linda apho mfundi, linda apho. IJerusalem ayiseyiyo ukuthi leyo yoba ipha ePalestina ngoku, but iJerusalem yoba apho igama likaThixo limiselwe ukuba linqulwe khona. Radiso khaya, haleluya. Kuloo ndawo apho izwi likaThixo lishunyayelwa khona, limiselwe igama lakho uba linqulwe khona, apho mfundi kulapho kufuneka ulinde khona. Lithi balinda, litsho njalo iBhayibhile, lithi balinda, they waited, balinda. Ndiyalithanda eligama lithi ulinda. Kumaxesha siphila kuyo, siphila nabantu abakhawuleza babaleke baye eligqatsweni bengakhange bagcwaliswe nguMoya Oyingcwele, bakhawuleze bayomemeza, kuba ukumemeza yinto nakho uyenza noMoya Oyingcwele awunayo. Siyayibona loo nto iyenzeka. Umuntu uyashumayela engenaMoya Oyingcwele, ngoba ilizwi likaThixo linamandla, izwi likaThixo liyasebenza. Izwi likaThixo, omnye ushunyayeziswa imihlali, unemihlali ushumayela, kodwa ayithetha uba unoMoya Oyingcwele. Loo nto iyenzeka, kodwa sifuneka silinde mfundi. Lithi balinda, uchapter 24 verse 49, incwadi kaLuka. Ndikhunjuzwa ngala mazwi mfundi, lithi balinda, ngoba noYesu wathi mabalinde. Sizawubuya ngochapter 1 verse 8, incwadi Izenzo, but ndifuna ke siye kuLuka chapter. Kuthetha uYesu ngoku, uthetha nabo, uyakholelwa uba idinga lizawuza, idinga lizawubehlela, idinga bazawulifumana, le nto kuthiwa ipromise. uMoya Oyingcwele uza kwehla as a promise. Lidinga uThixo athethe ngalo kuYesu phaa kuchapter 2 verse 28, incwadi kaYoel. Kuphindwa loo mazwi apha kule ncwadi ye-Acts chapter 2 verse 17. Ubungadibanisa u-cross reference, uzawufumanisa into yoba kuphindwa amazwi ayethethiwe. iBhayibhile iyayenza loo nto. Naphaa kwincwadi Exodus uyawufumanisa into yoba phaa kuchapter 5 kuphindwa laa mithetho ilishumi iphaa kuchapter 20, Exodus 20. Kuphinda laa mithetho ilishumi, ngoba kaloku ilizwi likaThixo linye. Chapter 24 verse 49, incwadi kaLuka, amazwi athethwa nguYesu. Uthi uYesu apha, yabonani mna ndilithumela kuni idinga likaBawo, ke nina hlalani kuwo umzi oyiYerusalem, nide nambathiswe amandla aphuma enyangweni. Ibuya kulaa nto mfundi benthe kuyalindwa, you wait. Lizawutsho elesiNgesi lizawuthi wait in Jerusalem till you are endowed with the power from on high. Nkosi yam, uyayazi uYesu ukuba ngekhe sikwazi uwenza lo msebenzi singa-empowerishwanga, ngekhe sikwazi uwenza lo msebenzi singambathiswanga. Ndithanda la mazwi athi nembathiswe. Mandiphinde ndiwafunde mfundi, athi yabonani mna ndilithumela kuni idinga likaBawo, ke nina hlalani kuwo umzi oyiYerusalem, nide nambathiswe amandla, nide nambathiswe amandla kaMoya Oyingcwele mfundi. La mandla kuthethwa ngawo ngamandla kaMoya Oyingcwele. uYesu kaloku lo moya athetha ngawo oyingcwele kule ncwadi kaLuka, ngoba kusathetha uYesu apha. Xa ufunda ezi Bhayibhile zesiNgesi wafumanisa uba la magama abhalwe bomvu, ngoba ayethethwa nguYesu ngokwakhe, ayengathethwa ngabafundi. Uyabayala apha,
uthi hlalani apha nilinde ukwembathiswa eYerusalem. Le bendithethe ngayo kulaa ndawo kaYerusalem, mfundi, beka ibandla lakho phaya. Beka ibandla lakho. Mna ndibeka iChrist Ambassador Ministries, ndihleli apho. Amandla kaThixo ade andombathise, amandla kaThixo ade andombathise. Ndithetha nomfundi ke ohlalayo eJerusalem, nomfundi ohlalayo ebandleni. Andithethi nomfundi obalapha namhlanje ngomso abe phaya. Ndithetha nomfundi ohlalayo anyamezela imfundiso zebandla. Njengoba ndifundisa namhlanje ukuba ngubani omele ukuba abhaptizwe ngomoya oyingcwele. Likholwa, number 1. Number 2, bonke abantu abakholwayo ukuba uYesu nanini na nangeliphini ixesha, abakholwa nasemveni koba thina iNkosi sibizile, bawubakhona abantu abakholwayo nabo bayawubhaptizwa ngamandla kamoya oyingcwele. Mfundi, la mazwi alapha kwincwadi kaLuka ayaphindwa kule ncwadi yezenzo chapter 1 verse 8. Lithi apha, niyakwamkela ke amandla akubona ukuba umoya oyingcwele uhlile phezu kwenu, nibe ngamangqina am eYerusalem, kwanakulo lonke elakwaYuda nelaseSamariya, kude kuse nasekupheleni komhlaba. Niyayiva mfundi, kuthethwa into enye apha, kuphindaphindwa into enye apha, ithethwa ngendlela. La mandla kuthiwa niyakuwamkela akuba efikile umoya oyingcwele, akuba ehlile phezu kwenu. Uyehla mfundi umoya oyingcwele, uyehla umoya oyingcwele. Akuba ehlile umoya oyingcwele kuni, niyakwamkeliswa amandla. Akuba ehlile umoya oyingcwele kuni, niyakwamkeliswa amandla. Kubani osibhaptiza ngomoya oyingcwele mfundi? Kubani osibhaptiza ngomoya oyingcwele? Chapter 3 verse 11. Incwadi kaMateyu chapter 3 verse 11. Kubani osibhaptiza ngomoya? Siyagqibezela mfundi, chapter 3 verse 11. uThixo esathetha kunye nawe kwesi sifundo ukuba wamkele amandla kamoya oyingcwele. Chapter 3 verse 11. Mna okunene ndinibhaptizela enguqukeni ngamanzi, kodwa lowo uzayo emva kwam unamandla kunam, ozimbadada ndingakulungileyo ukuziphatha. Yena ke uya kunibhaptiza ngomoya oyingcwele nangomlilo. Kubani obhaptiza ngomoya oyingcwele? uJohane luthetha la mazwi apha, uthetha ngokuza kukaYesu. uYesu osibhaptiza ngomoya oyingcwele mfundi, uYesu osibhaptiza ngomoya oyingcwele. Itsho ngubani osibhaptiza ngomoya? nguYesu. uYesu usibhaptiza ngomoya oyingcwele. Umthombo kamoya oyingcwele uThixo uyise. Umthombo kamoya oyingcwele uThixo uyise. Luke chapter 11 verse 9 to 13. uThixo, bazalwane bam, uThixo bafundi, uyise. Luke chapter 11 verse 13 yedwa. Safunda verse 13 yedwa. Amazwi afundeka kohlobo athi ukuba ke ngoko nina ningendawo nje, niyakwazi ukubapha abantwana benu izipho ezilungileyo, wobeka phi na ke yena uyihlo osemazulwini ukugqithisela ukubapha umoya oyingcwele abo bamcelayo. Sisipho. Iyavakala mfundi ukuba sisipho. Xa umcela uzamfumana, xa umcela izomfumana. Ngabe nomthandazo othi mfundi, ndicela umoya oyingcwele, isipho esikhulu sikaThixo. Xa umcela ngumthombo uThixo. Xa umcela uThixo uzamfumana. Lithi apha unakho ukukupha xa umcela. Ndiyawathanda la mazwi athi wobeka phi na yena ukubapha abo bamcelayo umoya oyingcwele. Cela nawe mfundi,
sokucela, sesona siphiwo esingamelanga ukuba siqhubeke nokukhonza uThixo, ngoba zininzi into ezivukela umntu kule ndlela yohamba noYesu. Xa umoya oyingcwele ungenaye uzawuba sengxakini, ngoba uzawuvukelwa zizinto ungabi namntu ukutolikela nokuchazelayo nokutyhilelayo uba yintoni le ekuvukelayo. Kungabi khona omcebisi, ngoba uyacebisa umoya oyingcwele, akacebisi njengabanye abantu, ucebisa ngokokwasezulwini. Lithi apha uThixo uyabapha abamcelayo. UYesu wayeza kuthumela umncedi. Incwadi kaJohn lithi ngumncedi, helper, chapter 16 verse 7 lithi uYesu uthi ungumncedi. Sifundisa mfundi ngomoya oyingcwele, indlela aluncedo ngayo umoya oyingcwele. Ungakulinge uqhubekeke nokwenza into zikaThixo umoya oyingcwele ungekaqiniseki uba unaye. Uya kulimala, uya kwenzakala. USathana unobulumko naye, njengoba ezulwini waphuma egxothiwe, izinto awayezinikiwe azithathwanga. Sidinga umoya oyingcwele ukuze sikwazi uba nobulumko ngaphezu kaSathana. Verse 7, noko ke mna ndinixelela inyaniso, kunilungele ukuba ndimke, kuba ndingemkanga umthetheleli akayi kuza kuni. Ke ndithe ndemka ndiya kumthumela kuni. Mfundi, umthetheleli umoya oyingcwele uthunyiwe mfundi. Kunezinto eziphaya kuye uYesu uqinisekile ngokumthuma kwakhe ukuba uzawuzenza. Uqinisekile uYesu ngokumthuma kwakhe ukuba uzawuzenza. Nawe qiniseka uyamfumana umoya oyingcwele mfundi, qiniseka uyamfumana. Amanyathelo mfundi 5 okwamkela isipho sikamoya oyingcwele. Elokuqala, uyanxanwa, chapter 4 verse 14. Incwadi kaJohane chapter 4 verse 14 yedwa. Uverse 14 yedwa uthi mfundi, uverse 14 njengokuba chapter 4 verse 14 uthi, ke na othe wasela kuwo amanzi endiya kumpha wona mna akasayi kuza anxanwe naphakade. Akasayi kuze anxanwe naphakade. Aya kuza amanzi endiya kumpha wona abe ngumthombo kuye, amanzi ampompozela ebomini obungunaphakade. Bese nditshilo mfundi, yathi umthombo nguThixo uyise. Mfundi, nxanwa. Nyathelo lesibini mfundi, incwadi yezityhilelo chapter 22 uyeza kulamanzi, awunxanwa nje mfundi, uyeza. Chapter 22 verse 17 uyeza mfundi, lithi uyeza, uyanxanwa uze uzowasela la manzi la uwanxanelweyo mfundi. Uverse 17 uthi, umoya nomtshakazi bathi yiza, lo uvayo makathi yiza, lo unxaniweyo makeze, lo uthandayo makawathabathe amanzi obomi ngesisa. Nantso ke mfundi, uza kuwawakhupheli nemali mfundi, uwathabatha ngesisa. Anxanelwe nguwe kaloku mfundi la manzi, ngamanzi angunaphakade, angayi ukuthi emveni koba wasele ubuye uphinde unxanwe. Uyanxanwa, nyathelo lokuqala. Lesibini uyeza. Elesithathu usele. 21 verse 6, incwadi yezityhilelo 21 verse 6 uthi uverse 6, wathi kum, kwenzekile, mna ndingu-Alpha no-Omega, isiqalo nesiphelo. Mna ndomnika lo unxaniweyo emthonjeni wamanzi obomi ngesisa. Eli gama lithi sisa livela qho mfundi, akukho nto uzayikhupha, uzawufumana ngesisa.
ukholwe mfundi, njengoba besenditshilo phaa kuLuka chapter 11 verse 13. Besendimfundile mfundi, kamphinde uzifundele inyathelo lesine liphaa kuLuka chapter 11 verse 13. Elokugqibela mfundi lesihlanu likwizenzo 2 verse 4. Izenzo 2 verse 4 siyagqibezela mfundi. Izenzo 2 verse 4 siyagqibezela namhlanje indaba yokubhaptiza kwaMoya Ingcwele. Uverse 4 uthi bazaliswa bonke nguMoya Oyingcwele, baqala ukuthetha ngalwimi zimbi njengoko uMoya wayebanika ukuba bathethe baphimisele. Antso ke mfundi, Thixo abe nawe. uThixo useza uzosela, useza mfundi, useza usanxaniwe, usakholiwe, usathetha mfundi apha. Kuthiwa bathetha ngeelwimi baphimisela. Nawe ndiyakukhuthaza mfundi ukuba uthethe ngeelwimi uphimisele. Beke samfunda noJohn chapter 7 verse 37 apho uYesu wadanduluka ngezwi elikhulu wathi onxaniweyo makaze kuyasele. uMoya Ingcwele unika intetho kuphela mfundi, nguwe mfundi efuneka uthethile. uMoya Ingcwele unika mfundi intetho kuphela, nguwe ofuneka uthele. Vula umlomo wakho. Rete zula manda sekeleke ya Jesus. Thank you Father. Uthethe ilwimi ezingezizwe zaziyo, uthethe ilwimi ongalaziyo. Umfundi khuleka uthethe mfundi, khula ilwimi lwakho, lahla unqulo olugoso, thandaza mfundi, nqula inkosi. Yashanda liboshiya. Oh Jesus, siyabonga bawo, siyabonga Nkosi, siyakunqula nangeli xesha egameni lenkosi uYesu. Ndiyakukhuthaza mfundi, thetha amazwi lokuqala elakheka elwimini lakho. Shende gabo siyalabashanda, lakheka ngolo hlobo mfundi. Rebeshiyanda solalibakha satalibo siyanda maikorodi shatalabasiyanda lababa. Thetha mfundi egameni likaYesu. Thixo akusikelele, akusikelele. Yeka uthetha olwimi